Me whakawhiti atu tātou ki te Whare Pāremata ināianei, kei reira te Minita Whānau Ora, Peeni Hēnare, e tatari mai ana e te rangatira. Peeni, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā tātou. Tuatahi e hoa, e, kare kore, e harikoa ana koe i te pūtea 80 miriona tāra e haere ana ki a Whānau Ora i roto i ngā tau e whā e tū mai nei. Kua tino tutuki tō noho hei Minita Whānau Ora te āhua nei? Āe, ka tino harikoa i tēnei wā, engari e mōhio ana koe e hoa he nui ngā mahi ao ake, nō reira i tēnei wā tonu, āe, ka whakatutukihia e mātou i te kōrero a te Rōpū Reipa i tērā atu tau kōwhiringa pōti, i te wā nei e harikoa ana ahau, otirā mātou o te Kāhui Māori ki roto i te Rōpū Reipa mō te rahi o te pūtea, ko Whānau Ora tētahi, me te maha o ngā kaupapa. Nā te arotaketanga o Whānau Ora i puta ai tēnei pūtea nui ki a Whānau Ora, nā ngā kitenga i roto i taua arotake? Āe, i kua kōrero mai te Minita Pūtea ki a au nei mō te pai o tēnei kaupapa a Whānau Ora. Koina te take e aro mai ana te korokē nā ki waku mahi me ngā mahi a ngā ratonga puta noa i te motu whānui. Nō reira, ko te ripoata tēnā i whakaritea nei i te huarahi kua tae pai tātou ki tēnei wāhanga, engari, koinā tāku atu ki a koe, he nui ngā mahi kei mua tonu i a tātou. Te pūtea ki te reo Māori, Peeni, me kī, koia tō tātou oranga, tō tātou manawa pou, ko te iho o te Māoritanga, ko te reo Māori. Tāku tatau ake e ai ki aku pāngarau, 30 miriona tāra kua tohaina ki te reo Māori, 10 miriona ki Te Taura Whiri, 14 miriona ki Te Māngai Pāho, 6 miriona ki Te Mātāwai. I pātai mai tētahi ki au i mua tata ake nei e pēhea ana ōku whakaaro, 30 miriona, e kī au, ka, me, me kī, tika kē ana, pai kē atu mēnā 300 miriona tāra ki te reo, engari mā te aha i te 30 miriona nei, nē rā? Mm. Āe, e tino harikoa ana, e whakatutuki ana mātou, otirā tātou i ngā moemoeā e pā ana ki tō tātou reo. Hoi nō, he nui tonu ngā wero kei mua i a tātou, kia hono ai ngā puna, ngā kōnae pūtea, kia arotahi ai tātou katoa ki te oranga o tō tātou reo te mea nui. Ā, nō reira, āe, me, me kaua tātou e tiro atu ki te kōnae anake. Hoi nō, ko tāku kua roa rawa e mea atu ana, E, ko Whānau Ora, ana, ko te reo Māori me wā tātou tikanga kei roto tonu i taua kaupapa a Whānau Ora. Nō reira, āe, e, e harikoa ana mō tēnei wā, engari, e, mihi atu ana au ki te Minita a, a te tuahine a Nanaia Mahuta i kawea i taua kaupapa. Mm, mm. Me whakahāngai pea i ō tāua kōrero, i ā tāua kōrero ki te ao pāpāho Māori me tana kaupapa matua, arā, ko te whakarauoratanga o te reo Māori. 14 miriona tāra e haere ana ki Te Māngai Pāho, ka whai hua ngā reo irirangi Māori i taua pūtea? Koinā te manako nui, kua kōrero atu ahau ki ngā reo irirangi, ko tā rātou hiahia kia whakapakari anō wā rātou teihana me wā rātou mahi. Nō reira, āe, he wāhanga mō te mahi kiriata, he wāhanga mō te reo irirangi, nō reira koina te te mahi nui kei mua i te aroaro o Te Māngai Pāho, engari kua kī mai nā e koe, nā ko te whāinga nui ko tō tāua reo Māori. Nō reira, kāre e kore ko te reo irirangi tētahi huarahi hei whakarauora ake i tō tāua reo. Peeni, ko koe hoki te Minita i ngā take rangatahi, ki ō whakaaro ka whai hua nui ā tātou rangatahi Māori i tēnei tahua? Āe. Ko te mea pouri ki a au nei, ko te nuinga o ngā tatauranga ka noho ki roto i ngā mate hēmanawa, te whakamomori, ēnā mea katoa. Koina taku harikoa i tukuna te kāwanatanga me te Minita te rahi pūtea kō atu i te kotahi piriona tāra ki tēnei take a te mate hinengaro. Ā, kei roto i taua kōnae rahi nei, ā, ko ngā wāhanga e pā ana ki te iwi Māori. Ā, nō reira, i tēnei wā tonu, ā, ka kōrero atu ahau ki ngā ratonga hāpori nei, kei a rātou te kaupapa hei whakatikatika i ngā tatauranga koretake nei. Ā, nō reira, āe, kāre e kore, ā, ka whakawhiwhia e te hunga rangatahi wā tātou taitamariki ki roto i ngā kōrero me ngā kaupapa i kōrerohia te Minita Pūtea i te rā nei. Rawe Pēni, Mohio nau he rā tino nui taioreore tēnei mōu, otira mō koutou katoa i te Whare Pāremata, nō reira, e mihi nui ana mātou ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki a mātou ki te karere i tēnei ahiahi. Ngā mihi e te rangatira, tēnā rā koe.